Assalamualaikum semuanya. Hari ketiga nungguin durian. Bersih-bersih pondok dulu. Karena tadi malam itu hujan, jadi pondoknya basah. Oke, sementara itu aku mau hidupin api. Dikarenakan banyak nyamuk, makanya kalau di sini setiap nyampai di pondok kita itu selalu ngidupin api buat musim nyamuk. Apalagi ini musim hujan, suara nyamuk udah kayak balapan motor aja. Aku membolang lagi mau cari pakis untuk campuran masak mie instan. Oke, cukup segini. Nggak ngambil banyak, soalnya cuma untuk campuran instan aja. Cukup. Sekarang kita pondok, kita masak-masak. Soalnya aku belum makan dari pagi. Buat anak aku buatkan kursi lah, tempat kursi tempat mandi Jadi ya pulang. Alat-alat garam mesinnya ikan lindang ini. Ikan lalut ini menu kita hari ini. Mie instan dimasak dengan pakis hijau, cincang mangga dicampur ikan teri, ditambah irisan cabai rawit, dan ini telur dadar. Kalau gitu kita makan dulu ya teman-teman. Yuk teman-teman, semuanya kita makan. Nggak lama setelah kita makan, hujan pun turun dengan derasnya. Jadi kita nggak bisa kemana-mana, kita tiduran aja di dalam pondok. Cuma ada kita bertiga karena hari ini pas hari Jumat dan jam 11 siang. Yang lain pada turun ke bawah buat sholat Jumat. Setelah hujan reda, kita kelaparan, lanjut makan lagi. Tapi di sini kita masak mie instan lagi. Dan tadi aku membolang sebentar. Ini aku masak daun singkong, campur daun berbuah, campur pakis sedikit. Aku masak tumis. Sudah jam 5, waktunya pulang. jam 3. Sepatu gelang
Gelang. Videonya sampai sini dulu ya. Sampai jumpa lagi di video aku selanjutnya. Assalamualaikum.